Riau itu kepulauan, dan malam-malam ada api hantu lah. Wow, So orang katakan misteri. Macam mana Pak Chong boleh masuk terlibat dalam aktivisme? itu saya kata kelakar. Kemudian saya baca buku. Dulu main layout design mana ada komputer sana, komputer, typewriter. Mau tambah ini, tambah. Itu bukan saya kerja, lain kerja. Saya tahu kita mau publish, kita mau menyebarkan kebenaran. Kebenaran kita mesti menghadapi cabaran. So buku-buku yang bagus, tak kira dia kontroversi ke apa, tak kira terbit. Assalamualaikum, hai semua. Anda sedang menonton Lebih Masa podcast bersama saya Nain Roslan. Dan saya Nik Nazmi. Episod kali ini khas khusus buat anda ulat buku. Ya, Kata kaki buku pula. Kenapa tengok kat saya? Jangan pegang kaki buku, ulat buku. Ulat Sebab buku. Ni memang ulat buku Tegar lah. Ya, dan juga penulis buku juga. betul. Dia satu minat yang semakin dicabar ataupun bukan pupus, semakin terancam. Betul. Tapi sebelum tu kita nak ucapkan terima kasih kepada semua kita punya subscribers, pengikut, penonton, pengelike, pengomen. Betul. Sebab nak ucapkan juga tahniah kepada semua barisan produksi Lebih Masa sebab kita disenarai pendek dalam ada 2 anugerah podcast lah setakat ini. Yeay. Boleh pergi, tapi dalam negara Dalam negara lah. Dalam negara. Tapi agak-agak kalau yang dapat pergi award-award besar-besar tu bolehlah kita ke red carpet. Betul. Oh, feeling Who you wearing? Apa? Who are you wearing Who you today? wearing? TikTok Shop. Ya. Shopee. Tapi dia tu apa nama ni dunia kapitalis nani lah. Baru-baru ni kita ada dengar tentang buku memoir Syamsiah Fakih, antara pejuang kemerdekaan kita yang sensasi dan 2 naskah iaitu memoir Syamsiah Fakih dari awas ke regimen ke-10. Buku yang sudah pun berada di pasaran 22 tahun dan juga Comrade ASI Regimen 10 dalam Denyut Nihilisme Sejarah yang diterbitkan 2022 yang dapat perhatian pihak berkuasa. Tapi itulah yang menjadi persoalannya, kenapa tiba-tiba sahaja ianya di-ban atau disekat. Tapi KDN atau Kementerian Dalam Negeri dia defend lah mempertahankan tindakan mereka yang saya kira drastik. Ramai yang kata memang drastik lah. Kenapa tiba-tiba nak mengharamkan 2 buah buku yang berkaitan dengan sejarah. Ya, memang sejarah PKM. Tapi mereka menegaskan dengan penilaian yang mereka buat semua tu adalah berdasarkan lanskap politik semasa, bukannya tarikh naskah tu diterbitkan. Kenapa dengan politik dan lanskap politik semasa kita pun buku ni? Apa nama ni, kita ada hubungan diplomatik dengan negara China, dengan negara Cuba, negara-negara yang diperintah oleh Parti Komunis. Malah sebelum ini ada parti politik pun di negara kita. Kalau tak silap saya UMNO, mereka pun pernah ada hubungan dengan Parti Komunis negara China. Jadi dan kita tahu di negara kita Parti Komunis Malaya dah tak wujud, perjanjian damai pun dah diadakan dan mau tidak mau ini sebahagian daripada sejarah kita. Dan mungkin orang juga lupa. Saya selalu bagi contoh 3 tokoh wanita daripada AWAS, Angkatan Wanita Sedar, gerakan wanita progresif yang ada di negara kita, Syamsiah Fakih, Khatijah Siddiq dan juga Aisyah Ghani. Ketiga-tiga ni dalam grup yang progresif lah, yang boleh dikatakan kiri, bersama dengan Dr. Burhanuddin, dengan Ahmad Bustamam. Tetapi selepas pergerakan mereka diharamkan British, penjajah British, mereka memilih jalan yang berbeza. Khatijah Siddiq masuk UMNO, tetapi dia tidak berpuas hati di sana, akhirnya masuk PAS dan menjadi ahli parlimen PAS di Terengganu. Aisyah Ghani masuk UMNO juga dan menjadi ketua kaum ibu dan menjadi menteri di bawah UMNO. Tetapi Syamsiah Fakih dia telah memilih untuk berjuang dalam regimen ke-10 Parti Komunis Malaya dan kemudian terbuang ke negara China dan bila dah perjanjian damai beliau pulang. Jadi kita sekarang kita tengok sejarah daripada ke belakang lah, betul lah. Tapi pilihan mereka buat pada waktu itu mereka tak tahu. Pada zaman itu banyak orang kiri merasakan bahawa gerakan progresif ini lebih serius nak menuntut kemerdekaan. Waktu tu UMNO tak bercakap pun soal merdeka. Jadi kita tak kata mana betul mana salah, tetapi pada masa yang sama saya rasa kita tak boleh ubah dan padam sejarah lah. Jadi
bila kita berkata nak mengagung-agungkan komunis dan sebagainya, saya tak nampak kat mana isunya. Ada parti komunis di Malaysia ke, ada anak-anak muda yang begitu fanatik dengan komunisme, saya langsung tak nampak. Dan ia juga membangkitkan soalan, memang anak-anak muda ni memang beli buku ke? Betul. Dan satu lagi isu yang kita kena tahu, kalau betul-betul serius pada zaman hari ini 2026, sekarang ini dengan internet yang berleluasa, kita boleh pergi internet ni. Dan senang je nak cari. Malah macam setengah buku tu dalam bahasa Inggeris tak diharamkan. Tapi bila dalam bahasa Melayu dia haramkan. Tapi benda tu dalam internet boleh cari bahasa apa-apa pun. Betul? Termasuk bahasa Melayu. Jadi sebab itulah kita nak tanya sendiri orang yang memang dalam industri ini, industri penerbitan buku, penulis buku. Maka saya kira ini satu episod yang akan bakal menjadi kegemaran para ulat buku di luar sana, iaitu kita bersama dengan Pak Chong Ton Sin dari Gerak Budaya. Pak Chong. Hello Pak Chong. Selamat datang Pak Chong. Baik. Terima kasih Pak Chong join kita hari ini. Dan Pak Chong, siapa yang terlibat dalam dunia buku ataupun yang minat sejarah gerakan progresif di negara kita, mereka akan kenal lah Pak Chong dan Gerak Budaya dan juga SIRD. Itu semua sinonim lah. Nak dapat bahan-bahan bacaan menarik. Pak Chong sihat? Sihat, tapi saya orang biasa saja. Saya orang bawahan. Tapi Pak Chong punya pengalaman tu luar biasa Pak Chong. Anak-anak muda kena belajar. Dia ada orang Kedir. Pak Chong tahun ni 78 tahun. Macam mana perasaan menjadi 78 tahun? Macam lah, ada pahit, ada manis lah. Macam-macam. Yang manisnya? Ya, yang manisnya banyak kawan, banyak bila menjelajahi di sini sana, menjelajahi di kawasan Nusantara, itu manis. Pahitnya kerja keras, bukan senang, tekanan, macam-macam. Itu. Jadi keluarga Pak Chong ni datang dari Guangdong, tanah besar Cina. Jadi mungkin boleh cerita sikit latar belakang keluarga Pak Chong. Oh, ibu bapa saya orang biasa juga, bekerja di Guangdong, di tempat Guangdong lah. So dia masa itu orang Tionghoa, zaman itu banyak zaman orang itu masa itu susah hidup di Tiongkok kan, miskin. So mereka cari makan lah, cari kerja lah, cari wang lah, turun ke Malaysia kan, Indonesia kan, di Southeast Asia lah. Dia panggil Nanyang. Nanyang itu South Sea, Laut Selatan itu Nanyang. So dia sebab itu hubungan. Di sana ada orang macam sekarang, macam orang Indonesia datang sini, kawan dia datang sini, Bangladesh datang sini, dia kawan datang sini. So masa itu kawan lah. So di Indonesia masa itu dia pergi beberapa tempat lah. Tapi semua itu yang ada lompong timah. Oh, lompong biji timah lah. Tapi dia tak kerja di lompong timah. Dia berniaga sikit ke apa. Oh, niaga lah. Dia di Riau sana, pada zaman Jepun menduduki Indonesia, dia menjadi penjajah ikan. Jual ikan. Oh, jual ikan. Jual ikan. Jual ikan. Dia ada cerita lah. Di Riau itu kepulauan, banyak pantai kan. Dan malam-malam ada api hantu lah. Sebab itu satu jenis panggil apa? Kita pakai apa? Itu benda. Dia akan ada malam, dia akan ada namanya ada macam api lah. So akan terabung-abung lah. Wow. So orang katakan misteri. Itu ibu saya selalu cerita. Okey. So di masa itu di situ kemudian baru dari Riau pindah ke Senai, Johor. Itu tahun 1948. Dari Riau pergi ke Senai? Ya. Okey. Berapa bulan kemudian saya dilahirkan. Saya selalu cerita, saya dilahirkan, bila saya keluar dilahirkan, saya itu mencium itu asap itu api kan, tersampang punya. Itu perang punya kan. Okay. Sebab itu sudah meletup lah, itu anti-British punya emergency lah. Okay. 48. Darurat. Darurat. Saya budak, saya bukan saya bayi. Yeah. Bayi lagi lah. Lahir-lahir bau gunpowder. Tapi Pak Chong, maksudnya memang sebab itulah Pak Chong adik-beradik ada yang lahir di dua negara. Ada yang lahir dekat Riau,
China sebab memang keluarga berpindah randah lah pada waktu itu. Ada satu apalah kakak yang sulung. Dia di China. Okey. Lepas tu datang ke Indonesia. Kemudian kakak kedua, ketiga, lagi abang satu, abang dua, 4 orang lahir di Indonesia. So dia tak ada pasport, tak ada itu IC semua. Sampai sekarang. Sekarang mereka semua meninggal lah. Oh, dulu tak ada IC? Tak ada. Oh. Semua bukan tak ada itu apa surat lahir. Ya. Tak ada lah, tak dapat lah. Oh, sekarang ada satu masih hidup, abang saya di Kelang sekarang. Okey. Dia masih hidup, 80 lebih lah. Yang lain sudah meninggal lah. Okey. Pak Chong yang bongsu lah. Bukan, saya masih ada 2. Oh, ada lagi. Ada Okey. Jumlahnya 8 lah semua. Oh, ramai. Ramai. Tapi keluarga Pak Chong ni berniaga pau. Itu kemudian sampai Malaysia, sampai sini, baru bapa saya buat niaga itulah, jual bau, apalah. So masa itu pagi-pagi, saya masih kecil lah. Dia tolak itu bicycle dengan pau. Pergi ke itu tempat itu gate. Itu emergency kan, itu gate. Itu kamu baru. Ya, kamu pagi-pagi dia buka gate lah. So pergi ke kerja lah, keluar kerja. Lepas tu balik lah, tutup gate lah. Masih ada. Tapi bukan, saya tak ada dalam New Village. Kami di dekat satu tempat yang kampung Melayu, Kelang. Dia dekat itu bandar lah. Oh, tak duduk kampung baru Cina, duduk kampung Melayu. Tak ada. Tapi kita pergi sana tak jauh sana, kampung baru. Kampung baru Cina, orang keluar. Dia jual bau situ. Itu yang bapa saya masa itulah. Jadi membesarkan 8 orang anak. Menjual pau. Tapi masa tu memang macam mana Pak Chong boleh ada idealism politik masa tu cenderung memang pernah dengar ke pengaruh tu pada ibu bapa ke macam mana? Ibu bapa saya mereka tidak belajar. Kan tidak tahu baca pun. Tapi mereka tahulah sikit lah itu kan. Dia sokong itu orang miskin, orang susah, rakyat lah. Tapi yang datang itu yang abang kakak saya lah. Mereka ada kawan, mereka pergi, kemudian mereka pergi ke Labour Party lah masa itu. Labour Party. Kemudian saya dari situ lah. Tapi kalau di kampung di Johor waktu tu macam komunis, dia punya ni aktif kegiatan dia, parti komunis. Di Kelang tidak begitu. Tak ni lah. Dan kawasan saya bukan dekat hutan, jauh. Jauh daripada hutan. Dekat itu bandar, dekat bandar. Susah nampak. Tapi ada rasanya. Sebelah rumah belakang itu orang Melayu. Itu kampung Melayu. So banyak ramai orang Melayu. So ada orang Melayu, dia memang askar. So dia kena tembak. So kita tahu, dia kalau tepi sana itu siapa punya anak kena tembak lah. Kita tahu apa itu komunis tembak atau dia berlawan ke apa lah. Itu tahulah. Kemudian adalah saya di jalan raya itu, saya nampak itu British, askar British dengan itu truck kan. Itu kita selalu nampak lah. Itulah adalah itu kapal terbang masih pakai bom itu yang gunung tak jauh situ masih ada lah. So ada suasana itu masih rasa. Dan tangkap orang kah, ini itu kah. Dan kemudian abang kakak saya cerita macam mana mereka cuba menyelutup itu makanan ke orang hutan, masa orang hutan lah. Itulah adalah. Adalah pernah rasa lah. Pak Chong kalau sekolah pula, Pak Chong sekolah kat mana? You punya sekolah? Saya sekolah rendah itu sekolah Tionghoa di bandar, di bandar Kelang. Kemudian saya sekolah menengah juga. Tapi bukan dekat bandar lah, di luar jauh sikit bandar lah. Itu sekolah Tionghoa. Sekarang masih ada, besar. Itu sekolah besar sekali. Sampai tingkatan 3 lah. Sekolah menengah tingkatan 3. Tak habis. Semua tak pandai baca. Tak pandai belajar. Tak pandai belajar dan lagi pula tak ada wang. Dulu mau bayar sikit pun mau bayar juga. Lebih baik kerja lah. So kerja lah, apa boleh buat. So kerja apa waktu tu Pak Chong? Masa itu macam-macam, kebanyakan kerja hutan lah. Bukan pergi tepang pokok kah, buat jalan kah, ini kan. Hutan ada pergi apa, selesaikan itu
rumput dah. Di apa di kebun kelapa sawit ada kebun kedah. So kerja itu banyak. Lain kerja tak ada. Masa itu susah nak cari kerja. Nak tahu kan Pak Chong, kalau zaman tu nak hidup basic lah, boleh cukup makan sikit, semua ni berapa perlu sebulan? RM100? Saya tak tahu, kita nak bayangkan macam zaman mana, tu. Berapa Bukan, boleh survive. Seorang kan sekeluarga. Seorang lah. Masa Pak Chong kerja dululah. Seorang 100 cukup. Satu bulan. Sudah kira banyak. Kalau banyak. 100 bulan tu kaya lah. Yalah. 1 bulan cukup lah. Tapi itu pun duduk rumah keluarga lah. Yalah. Makan di situ. Kalau duduk rumah sendiri dan dah lebih lah. Kalau dia sendiri mau sewa rumah tak boleh lah. Okey. Di Kelakar. Dulu orang kampung kan. Okey. Ya itulah. Kita boleh bayar ni 100 bulan. Cakap macam tu. Kita dah berapa tahun lepas. So Pak Chong masa merdeka, Pak Chong belasan tahun lah. Ingat tak masa detik-detik kemerdekaan? Tanah Melayu merdeka tu. Ya itu. Tengok saya 48. Kalau 57, saya 9, umur 9 tahun. 9 lah. Matematik Tahu sedikit lah, bukan tahu sangat. Tak ada banyak apa lah. tak ingat sangat lah. Apa yang saya ingat lah, masa itu ada satu perarakan besar di Kelang. Okey. Itu apa, hari jadi Queen Elizabeth. Wow. Tapi dia tak datang. Tak lah. Kita celebrate saja. Celebrate saja. Tolong satu kapal terbang di jalan raja itu. Wah, itu sudah banyak. Masa itu ramai. Dan itu sekolah punya mula-mula mau pergi. Pergi itu apalah. Long live the Queen. Masa itu. Jadi macam mana Pak Chong jadi aktivis tu? Macam mana daripada buat kerja hutan sikit semua, macam mana terjun ke dalam kalau orang lain tentulah dia mau cari duit je kan, susah. Macam mana Pak Chong boleh masuk terlibat dalam aktivisme? Itu saya kata Kelakar dipengaruhi oleh Kelakar dalam Kelakar. Kemudian saya baca buku. Sekolah rendah tingkatan 4 ke 5 saya sudah baca buku tau. Baca buku cerita lah. Sekolah rendah lah, darjah 5 Bahasa Cina lah. Cerita. Tidak ada yang cerita yang tentang macam mana mereka menentang kekerasan, menentang apa kan. Itu saya tak tahu bahasa Melayu apa lah. Itu yang sangat termasuk. Itu orang masuk hutan, masuk apa menentang itu. So itu saya rasa pengaruh besar lah. Kemudian sampai sekolah mendengar, kita sudah baca lah. Baca macam itu cerita-cerita dari Tiongkok, dari Soviet Union, dari bahasa Cina lah. Itu pengaruh besar juga. Okey. Itu kita kita mau cari apa? Kita memihak kepada rakyat kan. Kita mau berontak gitu kan. Itu romantik juga lah ya. Itu sebenarnya apa lah kan. Walaupun kadang-kadang buku itu diharamkan, jaga tak boleh baca buku, tak boleh baca itu sudah haram dulu. Memang haram ya. So you kalau kena tangkap masuk penjara. Itu ya masa itu. Tapi kita ni laki haram, kita lagi mau baca. Yang tu lah yang best. Ya betul. Tapi sekarang budak-budak tak baca buku pun buku kadang haram juga. Sama je baca. Zaman Madani ni. Tapi masih lagi budak-budak tak nak pun baca buku. Tapi satu perkara itu broadcast juga. Radio. Ya. Radio dari Tiongkok. Waktu dulu. Dulu. Kita ada radio, kita boleh terima itu dari Tiongkok. Dia Tiongkok dia dulu dia mau apa keluarkan revolusi kan. Masa itu. So dia broadcast kepada Southeast Asia lah. Bahasa Tionghoa lah. So boleh jumpa Ya. So bukan berita saja, bukan teori saja. Radio. Ada laku lah. Semua ada. Itu pengaruh besar juga. Tapi memang zaman tu semua you punya kawan-kawan, Pak Chong punya kawan-kawan pun sama juga ikut macam tu ke ataupun Bukan Pak Chong semua. saja? Ada sebahagian. Itu bukan trend lah sebenarnya. Ada sebahagian. Dalam sekolah pun ada. Ada apa lah. Ada underground yang Underground lah. Itu kita saya tak tahu lah. Tapi mungkin ada lah. Kalahkan you baca buku, pinjam you buku itu kan. Ada pergi piknik ke apa kan itu. Itu pun salah cara lah. Jadi waktu tahun 1968
Pak Chong umur 20 tahun dan ditangkap masuk ISA, Akta Keselamatan Dalam Negeri di Muar. Jadi boleh cerita tak bagaimana kisah penangkapan tu? Apa yang berlaku waktu tu, sebab Pak Chong tengah aktif ke, tengah buat apa, berceramah ke? Apa yang menyebabkan Masa kena tahan? itu tengok saya umur hanya 20 saja. Tidak tahu apa-apa, tidak tahu banyak. Ya. Masa itu dia memang itu apa? Kekuatan kiri ya. Labour Party, Parti Rakyat, kan, tak ada union, union pekerja, union student memang kuat. So dia selalu tangkap orang. Tak kira orang penting tak penting tangkap saja. Itulah. Bukan banyak lama orang kena tangkap. Ada yang kena tahan lama, ada yang kena tak tahan lama. Okay. Dan masa itu pada masa itu 60-an. Ya. Oh, kira ada masa itu saya ada ambil bahagian dalam perakan demonstrasi. Itu namanya sokong Vietnam. Vietnam War sangat hebat masa itu. Kita sokong Vietnam, buat pameran sokong Vietnam dan semua ini, kan? So masa itu memang itu dia tangkap. Dan saya mungkin terlibat dengan itu, saya rasa itu student movement underground. Underground lah. Saya tak tahu lah. Mungkin lah. So yang orang lain kena tangkap, lepas dia sebut nama ini, dia kena tangkap lah. Saya tak kena seksa banyak, saya tak. Sebab Tapi lama banyak kan Pak Chong? Lama, tahan lama lah. Tahan Itu lama. tak tentu punya. Pada masa itu, kena tahan itu, you dalam camp, you sangat aktif kan, sangat apa kan, dia mungkin tahan tak lama. You dalam camp, you diam saja kan. You mau jadi orang baik kan, seharap boleh cepat keluar. Tapi dia tahan lama juga. Tak tahu, saya tak penting. Kenapa tahan saya lama? Aneh sekali. Betul. 8 tahun kan di 3 camp. Ya, first kali Muar, lepas tu Pak Chong tukar ke Kamunting, lepas tu Batu Gajah. 3 camp tahanan. Ingat lagi tak mana satu paling hardcore? Paling susah lah hidup. Dia itu ISA masa itu 2 tahun sekali. Satu perintah ya. Review, dia kasih perintah. Kalau perintah tak sampai, dia mesti mau lepaskan you. Kalau tak lepas dia salah. Itu ikut dulu lah. Ikut dulu. So 2 tahun dia datang lah. Macam mana you hidup situ? Dia mau balik lah. Saya mau balik. Saya mesti mau balik. Oh, okey. Saya akan cakap dengan bos saya. Saya ingat orang baik lah. You boleh, you bahasa Melayu pun bagus lah. You orang baik lah. Lepas tu dilepaskan. Tapi 2 tahun. Okey, mula-mula di tempat tahanan Perintongan, Muar. Nah, itu tempat saya suka lah. Oh, situ okey. Sebab itu dia tak tinggi. 2 tingkat saja. Dan dia ada satu football field. Bola sepak di tempat. Ada bola keranjang ada juga lah. So itu dia luas macam itu. Tapi apa aktiviti tahanan dalam tu? Banyak orang Pak Chong banyak orang ingat tahanan ISA ni Pak Chong macam dalam penjara lah, masuk penjara. Bukan itu camp itu, di Muar itu, di mana memang dulu memang penjara. Penjara dia ubah jadi tempat tahanan. Dia masih ada bilik. So dia satu orang satu bilik. Tapi dia bukan 24 jam kasih kunci, tak ada lah. Dia kebanyakan masa dia buka lah. Malam dia tutup lah. Malam dia tutup satu hall tu. Dalam satu hall, satu bangunan, ada hall, dia banyak bilik. Tapi dia tutup itu yang hall pintu besar. Ya, hall bukan dua hall sini. So kita masih boleh jalan lah. Tapi dia tak ada ke buat macam macam nak brainwash you untuk, tak ada lah. Bila sudah masuk sana tak ada lah. Tak ada lah. Sebelum itu ada lah. Tapi kadang-kadang ada orang dia kena pakai, walaupun dia tahan you, dia boleh anytime dia boleh panggil you keluar. Panggil you keluar, mungkin dia hantar satu tempat, dia brainwash, ancam ada apa-apa. Ada juga. Ada dia persuade, dia pujuk you naik ke TV lah. Ya. Kalau kan saya mengaku kan ini itulah. Ada juga. Dia ialah buku yang terkenal tu lah, buku Dua Wajah. Syed Hussein Ali. Tapi kalau waktu tahun 68 tu siapa yang orang mungkin pimpinan
yang orang kenal yang masuk sekali dengan Pak Chong pada waktu itu? Ada daripada Parti Buruh ke Parti Rakyat ke atau mana-mana lain? Parti rakyat kurang lah. Parti buruh itulah yang ada Tan Kai Hee kan. Tan Kai Hee. Itu masih itu. Lagi siapa lagi ya? Okey, saya selalu katakan satu lawyer tu PRM punya. Kalam Singh. Ya. Lawyer union. Yes. Dan dia juga PRM. Dia pernah jadi wakil rakyat. Dia enggak. Ya. Kemudian lepas tu dia balik India dia memimpin union juga. Dia kena tangkap juga, kena kalah. Ya. Dia Itu siapa lagi? Orang-orang Melayu saya tak kenal lah. Saya masa itu kemudian tahun apa lah, orang PAS mari lah masuk lah. Lepas itu Medellin. Lepas Medellin ada Medellin orang PAS lah. PAS masuk. Dia masuk juga. Hamid Tua pun saya kenal dia. Hamid Tua. Hamid Tua pun di situ. Masa itu. 8 tahun lama. Ya. Saya tak boleh imagine lah. You kena tangkap. Dia anak Karam Singh, anak Hamid Tua semua saya kenal waktu di PKR Kelana Jaya. Anak-anak mereka. Tapi kalau rutin dia apa? Dia ISA ni pagi-pagi ada apa? Ada senaman ke? Dia bukan macam penjara biasa. So rutin dia macam mana Pak Chong? Itu jaga sendiri. Okey. So kita ada satu jawatan kuasa kehidupan. Di kalangan tahanan. Ya, kita pilih lah. Siapa jadi ketua, siapa jadi apa-apa, siapa jaga itu wang ke apa semua ada. Pak Chong selalu jaga apa? Saya tak ada, saya bukan community member lah. Saya orang biasa lah. Saya budak lah. So itu ada aturan lah. So pagi kita pukul jam berapa kita mesti bangun. Bersenam. Lepas bersenam pergi minum teh. Sarapan pagi. Lepas tu sulan. So you boleh ada kelas. Bahasa Melayu ke, bahasa Inggeris ke, bahasa Tionghoa ke, bahasa sejarah ke, apa pun ada. Lepas tidur tengah hari, 2 minum petang. Ya. Lepas itu minum, main music. Itu host macam-macam music. Harmonika ke, apa ke, gitar ke, apa macam-macam lah. Bising. Macam summer camp. Bising. Ada orang dia pergi tanam bunga, dia pergi tangkap burung, dia pergi buat apa, dia jalan lah. So itu, lepas tu tanam sayur lagi. Boleh tanam sayur. Lagi pagi ada kerja. Kerja kita bukan semua orang kerja. Dia kerja ada bayaran. Ada gaji, tapi sikit. So dia adukan lah, bahagikan lah. So you pergi cuci longkang ke, sapu itu apa ke, itu kerja. Tapi macam Pak Chong, saya dah baca satu interview, dia orang interview Pak Chong. Pak Chong kata dalam ISA tu yang Pak Chong suka sebab makanan semua cukup. Saya punya teori begitu. Tengok you dari keluarga mana. Kalau you dari keluarga pertengahan, middle class, ada orang kaya, you rasa susah, makanan tak cukup, makanan tak baik. Kalau you daripada orang miskin, macam saya miskin. Saya di luar sama makanan tidak begitu baik. Kalau susah juga. So saya masuk sana, rasa okey. Makanan. Ada. Makanan. Lagi pula jangan salah, bukan katakan kerajaan bagus. Sebab kita ada aturkan itu makanan. So itu kita punya orang sangat pandai. Macam-macam ada orang kerja di pasar ke, jual ikan ke, jual macam-macam. Dia tak aturkan, kan? Kalau penjara selalu rahasia. Itu kontraktor makanan, dia bawa itu ikan tak elok. Tak busuk. Sayur bagusan dalam semua rosak banyak. Kan? Dia tak luang kontrol. Di sini itu kontraktor banyak susah. Kita tengok ini ikan tak boleh. Tukar. Kita timbang itu daging cukup tak? Kalau setiap orang berapa gram jumlah semua kan berapa kati ya. Kan? So cukup, tak cukup, sorry, pergi tambah. Itu so kita punya itu okey. Lagi pula kita ada banyak ikan kering. Dia ikut ratio lah. Ratio kan. Ikan kering banyak sangat. Tak boleh habis. Okey, tak apa. Saya dalam itulah. Dalam account lah. Kira-kira saya tukar. Saya tukar ke soya bean. Soya itu saya boleh buat tahu. So kita ada tahu, makan tahu.
Itu milk powder banyak, tak habis. Tak habis macam mana tukar lain lah. So sama suka jadi ikan biasa sama cakap ikan baik sikit. Semua saya ada wang boleh tambah. Ini semua dalam account tau. Okey. Dalam account tau. Itu tahu kira-kira tau. Itu kontrak jual makanan. Itu banyak susah. Okay? Tapi dia mau ikut. Tak boleh. So makanan kita baiklah. Lagi pula dulu kita boleh bawa masuk. Itu kerangka. Mana dia muar sana dekat bandar kan. Dia orang bawa lah, orang di sana lah. Dia bawa, mana bawa tin food ke apa-apa. Dulu boleh bawa itu ayam hidup tau. Wah. Bela dalam tu. So itu boleh itu. Jadi itu kita share semua orang lah. So semua orang tu makan lah. So makanan bagus lah. Bukan bagus sangat lah, bagus lah. Kalau ada keluarga datang jumpa dia bawa apa-apa share semua tu, kan? Dan lagi pula kita dalam sana kita selalu ada apa mokok lapa. Mokok lapa 3 hari kan, mokok lapa 1 minggu kan. Sebab kita protect sesuatu. Protect sesuatu. Kita mokok lapa. Ada sekali tak tahu apa hal kita 2 minggu ke apa. So keluarga itu sangat khawatir. Wah, tak ada makan, tak cukup vitamin. Dia bawa banyak. Lepas mogok, kenduri. Makan lah, kita kenduri makan lah. So macam-macam. Yang panjang sekali itu mogok lapa itu adalah pada tahun bila? 73, 74 di Taiping lah. Kita 2 tempat tahanan Batu Gajah. Mereka mogok lapa dulu. So sampai 45 day. 45 hari. Lamanya. Kita ikut, kita di Taiping tengah cerita itu kita ikut. So saya 36 hari. Langsung dah makan. Tapi hanya krokos, air ada lah. So itu betul-betul itu mogok lapa. Semua kurus lah. Sorry, Pak Chong. Okay, so muar saya rasa kasih saya muar. Muar saya rasa lah bagi saya lah. Dan lagi pula saya kalau apa, sebab saya bila saya masuk penjara, saya rasa saya sedar satu perkara yang penting. Sebelum itu saya tak tahu bahasa Melayu. Saya tinggal di kampung Melayu, saya tak tahu cakap bahasa Melayu. Kemudian orang Melayu dia semakin dekat kita. Dia mau cakap dengan saya. Saya tak tahu cakap, saya elakkan. Lagi tak tahu cakap. Saya masuk itu saya kata tak boleh. Saya mesti mau belajar bahasa Melayu dulu. Kalau saya masih mau ambil bahagian dalam politik Malaysia, bahasa Melayu mesti mau ada. So saya belajar. Lain tak ada belajar bahasa Melayu. 1 hari 6 jam. Mula-mula ada kawan jadi cikgu lah. Tapi camp dia ada bagi cikgu juga. Kita kata cikgu itu tak cukup standard. Itu cikgu sekolah rendah lah. Tapi kita sendiri punya cikgu lagi tinggi lah. So kita cikgu, kita belajar daripada very basic lah. Belajar sampai apa lah. Sampai 2 tahun kemudian saya mengajar. Saya mengajar. Bila saya mengajar, saya belajar lagi banyak. Sebab saya mengajar, saya mesti mau jelas semua. Betul. Saya mau tahu semua. So saya belajar lebih banyak. Kemudian saya coba baca itu apa? Saya melafazkan itu apa? Surat Parti Rakyat punya apa? Newsletter. Itu kan pita tu siapa lah. Itu mau training saya punya cakapan. Kemudian saya cakap dengan warden. Itu penjaga lah. Penjaga. Saya cakap mereka pun sunyi lah. Mereka 4 jam sana tak tahu mau buat apa. Mau buat apa kan? So kena bincang dengan dia lah, cakap dengan dia lah. Pak Chong praktis dengan warden lah. Praktis bahasa Melayu. Cakap bahasa Melayu. So lepas tu 6 tahun, saya kata saya mau belajar Inggeris lah. Inggeris tak boleh lah, langsung tak boleh. Coba. Tapi tak masih belajar masih Melayu masih ada mau belajar. So tak sampai pandai Inggeris sudah dilepas. Kalau tambah 1-2 tahun lagi 10 tahun Inggeris ada British accent. Okay, kemudian belum. Saya itu kemudian saya baca novel. Kita mengajar dengan novel kan, cerita kan, apa kan, cerita pendek kan. Saya masih ingat lah Christmas punya Patah Tumbuh itu. Dia banyak itu cerita dengan
cerita short story tentang Panghang itu kan. Kemudian saya baca itu buku-buku Indonesia. Wah, saya gembira sekali. Wah, saya tahu bahasa Indonesia, tapi bahasa Melayu sebenarnya lah. Salah Asohan kah, Sijin Norbaya kah, Estik kah itu kan, coba-coba itu kita baca lah. Itu gembira. So tengah itulah. Bahasa Melayu. Okey, jadi kita nak rehat dulu Pak Chong. Nanti kita akan kembali lagi dalam lain masa. Kita nak bercakap pula tentang politik, khususnya tentang Parti Rakyat Malaysia. Jadi jangan ke mana-mana. Okey, kita kembali ke lebih masa bersama dengan kami pada hari ini ialah Pak Chong. Dan antara perkara yang mungkin orang tak tahu ialah tentang semua orang sekarang tengok Parti Keadilan Rakyat, PKR, parti pemerintah. Tapi dia ada 2 jalur merah. Yang pada 1999 tu tidak ada jalur merah. Dia warna biru putih sahaja, tetapi 2003 bergabung dengan PRM. Orang lama panggil Parti Kepala Lembu. Jadi sebab logo dia ada kepala lembu. Jadi parti itu sebenarnya lama lah. Zaman Ahmad Postamam, sebahagian daripada mereka daripada Gerakan Progresif dan sebagainya. Jadi Pak Chong keluar ISA tahun 76 dan terus aktif ke macam mana dengan PRM? Oh, tidak. Bukan terus aktif lah. Tidak. You tengok, kalau kita so lama kena tahan, orang macam tak biasa dengan hidup biasa. Kalau orang luar nampak saya, mana ada bodoh-bodoh sikit. You tahu? You motorbike pun tak tahu macam pakai bicycle. You macam lain lah. So sama sesuaikan diri dalam masyarakat dulu. Okey, berapa tahun? Berapa kerja lah. Saya kerja dengan itu apa? Construction worker dan itu semua lah. So itu sudah berapa tahun sudah. So saya sebenarnya kemudian saya ada kawan. Saya belum hubung dengan siapa, saya Husin ke siapa tu, saya tak ada hubungan. Di Kuala Lumpur atau di Johor? Saya di Johor. Oh, Johor, balik ke Johor. Kebanyakan saya masuk di Kota Tinggi masa itu. Sebab abang saya kerja di situ. Okey. So tak ada lah. Sampai bila? Sampai saya masuk mari sini. Mari ke PJ. Baru saya hubung balik dengan saya Husin ke apa kan. Masa itu Johor punya itu PRM di Johor kuat. Itu Raza Ahmad. Hasan Karim. Dan ada sekumpulan itu memang di Kuala Lumpur tak ada. Tak ada rantin pun. Tak ada orang. So di Johor dan Pening pun ada. Muhyiddin kan mereka ada. Di Pening kuat. So masa itu. So masa itu saya sudah balik di sini. Kadang-kadang saya pergi Johor lah. Pergi Johor bantu mereka lah election ke apa kan. Bantu mereka lah. Tapi saya belum jadi ahli parti. Kemudian baru saya tahun 88 sangat lah, kalau tak silap. Jadi ahli yang secara resminya. Kemudian tahun 90, saya Husin bertanding di Gombak. Itu baru berapa tahun kemudian PRM pulang ke KL. Okey. Ada satu perkara yang agak ketawa. Ada orang kemudian kita tambah itulah. Itu lembu, itu bukan lembu lah, itu seladang. Seladang punya itu poster. Ada orang kata, ini poster masih ada. Berapa lama dia poster masih di situ lah. Dia ingat tak cabut. Lama punya. Dia dulu punya itu masih tambah di situ. Kenapa ini masih ada? Sebenarnya ini baru. Dia Karam Singh Damansara pernah menang Damansara kerusi dia dan Ahmad Postamam pernah menang di Setapak yang sebahagiannya kerusi Parlimen Setiawangsa lah. Itu pejabat kat sana. Saya kata itu. So baru kita ada ranting di Kuala Lumpur di Kompak sana, Setapak sana. So saya Husin lah, malah 90-an. Itu apa lagi? Itu saya aktif lah. Saya aktif sama dengan saya Husin lah. Masa itu saya Husin bertanding banyak orang, cari orang. So kita pergi, saya sama dia pergi cari orang Tionghoa lama lah.
dulu punya parti rakyat ke parti Labour Party lah, parti buruh lah, punya member lah, cari mereka bantu itu semua mereka sudah kerja lah, sudah lupakan. So pelan-pelan ada cari sikit orang lah. Kemudian di kawan anggota Melayu tidak ada. Cari orang PAS. Cari orang PAS. Minta mereka bantu. Masa itu tau susah. Pelan-pelan baru kita set up satu pena satu ranting di Sabah. Pelan-pelan lah. Tapi kalah lah. Dia 1 kali 2 kali kalah kan. Semua kali setiap kali dia kalah. Dia tak pernah menang kan. Tak pernah. Kompak 2 kali kan. PJ Selatan 1 kali. Betul. Kalah. Tak pernah menang. Itu tak tahu. Tapi Pak Chong pun sekali lagi pernah kena tahan juga kan masa protes Obs Lalang. Tapi itu 1-2 malam sajalah kan. Masa kena tahan tu. 1987 tu. Itu saya sokong saja. Pergilah sekali ikut protes tu. Pun kena tangkap juga. Kau lah, 1 malam. 1 malam lah. Tapi Pak Chong macam tak serik lah yelah, Tak takut. tak takut lah. Tak lah. Tak. Tapi macam mana boleh tercetusnya idea nak buat gerak budaya? Okey, kemudian itu penting lah. Saya tahun 85 saya mari sini. Apa pun tak ada. Tak ada kerja, tak ada tempat tinggal, tak ada makanan, tak ada apa. Baju ada lah. Baju je ada. ada. So, itu apalah saya kawan lah. Jomo. Saya kenal Jomo sebelum saya datang. Kerana dulu ada dia buat satu Nati Insan kan. Ada majalah Nati Insan. Dia buat. So kita baca ini, saya baca Nati Insan. So dulu saya sama kawan-kawan di tempat tahanan, kita buat terjemahan. Selalu buku terjemahan tu sastra, sejarah ringkas sastra Mahua. Mahua itu Tionghoa Malaysia lah. Itu buku. So kita sudah terjemah dalam bahasa Melayu. Saya rasa ini boleh terbit tak? Saya tak tahu apa terbitan semua tak tahu. Saya hantar ke Nati Insan. Jomo terima surat saya lah. Macam mana saya hantar surat lah. Kirim lah tak saya tahu. Okay? Zaman tu. Dia okey, dia datang lah. Dia datang kita bincang lah. So saya pun tadi Batu Bahan. Masa itu saya di Batu Bahan kerja. Saya datang ke PJ lah. Jumpa dia lah. Wah, sekali kita bincang, banyak persamaan lah. So tiap-tiap bulan saya datang sekali. Datang sekali bincang dengan dia. Ada kawan-kawan, ada Nasir lah. Kemudian ada lain-lain kawan lah. Ada mungkin kadang-kadang ada event ke saya datang lah. Dengan itu. Kemudian lepas tu saya di sana susah lah kerja. Saya pun kalau saya rasa tak sesuai itu kontrak itu pembangunan itu rumah lah. Saya minta dia, kalau saya tinggal sini dia datang bantu saya lah, boleh juga. Dia ada satu rumah besar, ibu, isteri, anak sudah ada belum ada saya tahu. Jadi tak apalah, so tinggal di situ. So makan di situ, tinggal di situ. Terus sekolah dengan satu tempat kan. So tak ada macam mana, ada makanan kan. Saya tak kerja. Kalau saya bantu dia lah. Saya cari mulung, saya jadi gardener lah. Gardener lah, siram air kan. Tanah pokok lah. Kemudian sapu cat lah. Dia cat, dia rumah belum siap, dia cat. Sapu cat kan, ini itu. Dan lepas tu saya pun sendiri pergi cari tuition lah. Ajar bahasa Melayu tuition lah. Itu dan kemudian saya ada kawan di Kuala Lumpur juga lah. Dulu punya kawan-kawan yang bekas tahanan ke Tionghoa lah. Di situ. Kemudian saya masuk, saya mengambil bahagian dalam satu youth group Chinese Assembly Hall. Itu kawan-kawan orang muda balik dari England. Mereka tubuhkan itu. Itu mereka kata multicultural, sesuai dengan saya lah. So saya campur tangan, ambil bahagian dengan mereka, bekerja sama, aktif dengan mereka lah. Itu masa saya okey, kemudian Jomo terbit buku. Terbit buku, dia minta saya jual buku, dia jual. Saya tak tahu terbit jual. Dia berucap di sini, kemarin di universiti, UM, dia berucap, saya pergi jual. Atau dia ada orang jemput, dia ucap di mana kan. Saya bawa buku pergi jual. Ikut dia lah. Ikut dia dan saya dapat komisen sikit lah. Hidup lah. Masa itu. Kemudian dia panggil saya lah, pergi, ini buku sudah siap mau pergi print.
pergi cari printer, printer siapa aja hubung, okay? Saya pergi jalankan kerja. So itu saya belajar printing, publication semua lah. Okey. Dulu main layout design mana ada komputer sana, komputer, typewriter. Mau tambah ni, tambah, itu bukan saya kerja, lain kerja. Okey. Mau cari orang pergi buat itu kerja. Okey, kemudian saya rasa penting itu penerbit buku yang berkualiti dan bagus. Lagi pula saya pergi jumpa itu ada NGO juga. Mereka ada terbit buku 1-2, tapi tidak jual, simpan di office dia kebanyakan. Saya kena sayang macam mana, kan? Kemudian Romo punya buku saya sudah mulai tolong dia sebarkan sikit lah. So saya kata pengedaran itu penting. So saya akan tubuh satu syarikat kan buat ini mula-mula dan terbitan itu sajalah. Jadi itulah saya kata penting. Kemudian selepas saya undur dari parti PRM, parti PKR, PKRM, PSRM. Parti Sosialis. no bukan PKR. Okey. Parti Keadilan Rakyat. Okey. Selamat. Okey. Bila PRM merge sama dengan keadilan. Dulu keadilan lah. Ya. Keadilan rakyat lah. Ya, PKR betul. PKR. Jarum Masa merah itu, tu. saya sokong MERS. Ha. Lepas tu saya rasa saya tak sesuai lah. Tak sesuai untuk politik lah. Dan saya rasa ini penerbitan, ini culture lah. Kebudayaan lah. Lebih penting sekali. Tapi saya tak nampak ada orang buat. Ada orang buat lah, mungkin ada banyak lah. Penerbit tak ada lah. Betul. Saya kira saya patut buat ini. Saya tumpukan semua masa untuk jual buku, terbit buku, edar buku semua pada masa itu. Jadi saya untuk daripada politik. Tapi masih sokong lah. Saya usin ada mana-mana perlu saya bantu lah. Pak Chong saya tengok makna banyak buku-buku Pak Chong ni memang berdepan dengan tindakan daripada pihak berkuasa lah. Contohnya Rebirth, Reform and Resistance. Buku Tommy Thomas. Itu sangat sensasi. Jadi bagaimana untuk Pak Chong Pak Chong buat bisnes juga. So itu jadi satu cost lah bila ada rampasan ataupun sebenarnya bila orang buat tindakan tu lagi popular buku tu. Itulah selalu orang kata Chong yang kerap budaya publish buku orang lain tak berani publish. Saya publish. Saya tahu kita mau publish yang mau menyebarkan kebenaran. Kebenaran kita mesti menghadapi cabaran. So buku-buku yang bagus tak kira dia kontroversi ke apa kita terbit. Kita terbit. Tapi kalau buku-buku yang tentang persoalan punya itu saya tak mau lah. Okay? Tekanan politik saya tak berani. Tak takut. Tak takut tekanan politik. Tapi saya takut itu civil suit. Banyak isu saya, nama itu siapa kan, itu saya tak mau. Sebagai penerbit. Tapi itu politik, tekanan politik, memang ada tekanan politik. So tak apa. So kita ada masalah, salah report. Kita ada itu Tommy Thomas. Itu dulu kata itu Najib Su juga. Kemudian okey lah, tak ada masalah lah. Lawyer kita tak bayar lawyer, ada orang sokong. So bila kita buat betul, orang sokong. So soal report itu kita pun cakap macam mana, walaupun tak ada menang ke kalah, tapi mau bayar banyak itu lawyer fee kan. So kita jumpa itu lawyer Amri Siju lawyer lama, sekarang dia sudah pension lah. Dia kata, Chong, you tak payah worried, you're not worried, why you worried? I say, I worried about the lawyer fee lah. Right. Oh, no. No fee. Lawyer no fee. Tak payah bayar. Itu Tommy Thomas bilang lagi sekarang dia sudah tak boleh balik lah. Itu sudah tak boleh. So itu sama juga. Tak payah bayar lah. Itu Tommy Thomas lagi tak payah bayar. So tapi sekarang yang film buku, setiap buku yang ada tentang serius sikit ada politik. Kita ada tulisan di belakang sana, di depan. So sebarang legal problem kan, author akan tanggungjawab. Okey. Tapi walaupun dia masih penerbit, masih printer. Printer yang sangat innocent lah. Ya. Printer dia banyak macam mana tahu. Publisher yes.
Ya, ya. Tapi dia walaupun dia tulis sikit pun dia tulis sajalah. Itu biasa lah. Dia mau bank ke, dia mau apa ke, kita menghadapi lah. Saya kalau kita mesti menghadapi cabaran, mengatasi kesulitan. Itu kerja kita lah. Kalau kerja yang biasa-biasa apa, no excited lah, no exciting. Pak Chong ni seorang yang sangat optimistik lah. Ya lah, ada cabaran baru hidup baru ada arti lah. Seronok lah. Kan? Namanya sekarang. Yalah. Tapi mungkin kita nak kongsikan dengan penonton. Pak Chong pun ada juga menerbitkan buku Nik Nazmi juga kan? Satu buku. Ya, ada. Jadi buku 9 Mei 2018 waktu cerita-cerita menuju ke PRU 2018 yang dilancarkan oleh PMX tahun 2018 juga. Jadi yalah, itu makna ada hubungan antara saya dengan SIRD lah pada waktu itu. Grab Daya. Cuma nak tanya Pak Chong kan, sebab saya dah tulis, kalau kira semua bahasa dan sebagainya, buku yang saya dah tulis 14 buku. Tetapi saya tak jadi kaya Pak Chong. Sebab kita buat buku politik. So macam mana Pak Chong sebagai penerbit buku-buku serius, buku akademik, buku politik, kalau mungkin novel cinta ataupun itu pun sekarang sebab orang dah kurang membaca. Sebab sekarang semua budak-budak tengok ni saja. Kan? Jadi macam mana rasanya realiti sebagai penerbit buku di Malaysia, apatah lagi buku serius lah. How do you survive Pak Chong? Sekarang semakin susah nak survive. Sekarang kan. Sebelum itu okey. Sebelum itu banyak buku-buku politik ya, akan laku juga kalau itu topik menarik kan. Dia laku juga. Tapi saya survive bukan hanya penerbit saja. Kalau penerbitan saja mungkin susah. Kami ada pengedaran. Edar buku-buku orang lain. Okey. Macam you terbit buku, you terbit. Atau you ada syarikat, you terbit banyak buku. Saya edar. Bila saya edar, saya jual, saya bayar you lah. Saya dapat commission lah. Itu satu income yang penting lah. Itu masih okey? Pengedaran tu masih okey? Masih okey lah. Termasuk buku akademik ke sekolah apa ni? Ya, sekolah tak ada lah. Oh, tak ada. So semakin kurang juga sekarang. Merosot juga. So itu satu cara. Dan kita rajin. Saya kalau kita mesti rajin dan jujur. So kita jual buku di mana-mana. Ada pulau macam okey, sekarang you ada satu event malam ini. Saya tanya bolehkah saya pergi jual buku? Kita jual buku 200 pun bagus, 300 pun bagus. Kadang-kadang tak ada pun tak apalah. Di KL lah. Di KL BJ lah. So itu pun satu cara lah. Kita masuk universiti, masuk mana kan. Itu satu-satu penyebaran juga lah. Beritahu orang lah. Benarkah penerbit menyedap buku ni. Saya ada satu prinsipal lah. People before profit. Rakyat dahulu, untung kemudian. Itu sangat itu kan. Bukan cakap besar juga lah. Sebab itu penting. Buku baik dan banyak yang menyebarkan sesuatu kebenaran kita buat lah. So itu yang kita mau tungkus rumus, mau kritik keras, mau jimat-jimat. Itu karena saya loket ke apa tak apa, saya jimat-jimat baru hidup. Itu kita punya office kecil, bayaran tak banyak, orang bekerja tak banyak mula-mula. So kita pelan-pelan jalan. Itu kita sangat hati-hati lah, dia boleh survive lah. Dan sekarang kita edaran orang lain punya buku, so ada juga lah. Dan buku-buku kan ada yang boleh laku lah, 1,000 kan, 2,000 kan. Ada beberapa buku itu bukan selalu lah. Macam Tommy Thomas itu kita jual banyak lah. Sawar Report kita jual banyak lah. Tapi Anwar yang buku tak laku lah. Saya tak tahu. Ada saya terbit satu. Itu apa? Itu apa tajuk lah. Yang baru ni, yang baru sekali. Bukan. Oh, bukan lama sikit. Selepas tu sebab election kan apa? Okey. 2-3 tahun dah. 2 tahun nanti. Okey. Tapi itu bukan cerita Anwar. Orang analisa Anwar, kritik Anwar. Ada kritik, ada puji lah. Okey, tentang dia lah. Tapi muka dia di cover lah. Tak laku Tapi masih jual lah. Ya. So itu hidup, bukan survival sekarang lagi susah. Lagi mau hidup lagi susah. Sekarang semakin merosot itu book industry. Terutama buku yang serius.
Buku yang tak serius masih okey. Tapi kalau pesta buku Kuala Lumpur, pesta buku Pak Chong Selangor tu masih crowd dia okey. Kau ramai, kau you tengok penuh. Penuh. Ada okey. Budak sekolah paling ramai. Okey, orang pelajaran ringan memang ramai. Pelajaran remaja paling ramai. So itu ada. Yang serius memang tidak begitu tau. Tapi 1 tahun sekali. So kita masih jual lah. Semua tahun sekali saja. Ada orang daripada luar, dari Seremban, dari Melaka ke apa kan. Mereka buat, belilah. So masih ada lah. Bukan sangat hebat. Bagi buku-buku kami bukan sangat hebat. Tapi buku setengah orang memang hebat lah. Jadi pengedar tu lagi ni lah. Ya. Pak Chong pun explore juga online dan sebagainya. Oh ya, sekarang Online, memang kena lah. Mendevelop the online sale lah. Itu penting. Sekarang satu trend kan. Betul? Orang tak mau pergi kedai buku kan. Ya. Juga online lah. So itu kita sangat tekankan. Kita sangat usahakan supaya dia boleh jual lebih banyak. Pak Sekarang Chong ada maju lah. Sekarang ada maju sikit. adalah. Memang kena buat online lah. Ya. Kadang kita screen time tinggi. Ya, Reading ya. time. Kami juga mungkin ni lah podcast macam ni, video macam ni juga jadi satu ancaman kepada penerbit buku sebab semua orang tengok podcast. Tengok sebab phone. dia tak baca kan. Ya. Itu antara cabarannya. Tapi sekarang kadang-kadang kita bukan kata orang tak baca tau. Orang baca, dia baca dengan handphone. Ya. Dia bukan baca buku. Ya. You jangan tak boleh kata orang tak baca. Ya, orang baca. Tapi dia tak baca physical book. Satu itu masalah. Ada lah tak baca lah, dia Baca. dengar lah. Ada apa itu kan. Ya, memang sekarang itu trend lah. So kita menghadapi masalah ni, kita mau menghadapi lah. Ya. Macam mana berubah sikit lah. Betul. Pak Chong masih makna aktif lagi terlibat secara langsung pada usia Pak Chong dalam gerak budaya Ya. secara sebab saya tahu hari tu saya nak buat tapi belum jadi. Saya nak buat satu buku. Okey. So saya email saya tanya Pak Chong nak contact siapa. Pak Chong kata contact dia lah. Okey. Pasal penerbitan buku. Jadi mana Pak Chong ikut PMX lah. Belum bersara lagi. One man show. Bersara. Saya coba. Sebenarnya saya mau ambil lebih masa untuk baca dan menulis. Okey. Saya tak ada masa menulis. Sama orang kata, Chong, you tulis lah,有 memo ke apa kan. Bukan memo saja, ada banyak saya tulis lah. Okey, 80-an, tahun 80-an, 90-an awal, saya tulis banyak artikel. Disiarkan di surat khabar, Hsinchu, Nanyang. Dan bahasa Tionghoa lah. Okey. Komentar, sosial media, politik komentar ke semua itu. Saya tulis banyak. Kemudian yang COVID, masa COVID saya tulis juga itu esai lah. Dalam bahasa Tionghoa lah. Kemudian saya ada tulis ngomong, Pak Chong mengomong. Ya ada baca lah. Ada. Sikit saja. Saya mau tulis dalam bahasa Melayu. So saya mau tulis. Tak ada masa. Saya mau baca. Tak ada masa. Macam mana? Banyak hal canggu saya lah. Pak Chong busy buat apa selalu? Apa Pak Chong punya rutin? Saya mau sama bincang. Okey, kita ada department, publication department. Marketing department. Okey, finance. Itu semua lah. So bookshop. Sama mau cakap dengan mereka, mau tengok mereka, saya nampak ini, mau itu, mau tanya itu. Orang jumpa saya, orang mau tanya saya, sekarang panggil siapa itu podcast kan ini kan. Itu masa itu kerja juga. Yelah. Itulah. Ada kawan-kawan dari luar negeri ke dalam negeri bukan selalu lah kan. Ada orang datang kan. Entertain orang lagi. Semua itu masih. Tapi apa plan Pak Chong untuk gerak budaya selepas ni? Maksudnya future plan, takkan tak ada apa tim yang dibina untuk orang kata apa pewaris. Sekarang meneruskan. Ada satu orang muda, saya selalu kepada mereka kepada dia. Dan saya harap orang muda mereka punya cara baru, dengan pikiran baru, pikiran muda, pergi teruskan kerja ini. Saya sudah outdated. Sebelum 10 tahun dahulu, 20 tahun dahulu saya sesuai memimpin gerak budaya. Sekarang tak sesuai memimpin gerak budaya. Saya mau selepas kalau mereka. Penasihat Orang lagi tua pada Pak Chong boleh pimpin Malaysia Pak Chong. Itu cerita dia lah. Dia pandai lah. Saya tak pandai. Saya outdated lagi saya selalu. New teknologi saya outdated.
Tapi handphone masih boleh pakai lah. Ya. Tapi outdated. So tak boleh banting dengan orang muda. So orang muda patut buat itulah. Tapi mereka mau pergi ke mana? Masih buku kah? Tapi culture business saya kata. Culture activity, culture business masih jalan. Oh ya, sekarang kami bukan saja, saya lupa beritahu. Gerak budaya bukan hanya terbit, bukan hanya edar buku saja. Kita banyak diskusi. Buat-buat. Itu penting juga. Sekarang kita ada tempat itu penting. Diskusi, forum kita ada lah. So dan 9 hari bulan ni kita satu diskusi yang penting. Syarahan Nusantara. Itu setahun sekali. Siri Syarahan Nusantara. Yang pertama Yomo lah. Dia cakap itu nasionalis Melayu dan apalah. Dan tahun depan mungkin kita jemput lain orang lah. Ramai Empong ke apalah. Setiap tahun sekali lah. Ada 2 kali lah. Mungkin jemput orang Indonesia ke, orang Southeast Asia ke, Malaysia lah. So kita coba inilah. So kita ada banyak aktiviti juga. Aktiviti community semua macam tu lah. Gender study ke apa ke, gender study. Ada yang ramai orang, ada yang kurang orang lah. 20 ke, 10 ke, 100 ke, 50 ke, begitu lah. Itu pun penting juga. Saya kan itu kita mensebarkan culture. Ya, betul. Okey, ada orang kata gerak budaya, ada kata pergerakan budaya. Saya cakap bukan itu saja. Gerakan budaya, mana tadi you katakan. Menggerakkan budaya. Dari satu tempat ke satu tempat senang. Sebab kita buat satu, kita itu melalui buku. Dari Colombo ke Johor, ke Penang, kita ada ke transport company. Kan? Yang paling susah, dari satu otak ke satu otak. Idea. Kita mau idea, sebarkan idea, gerakan idea, budaya. Itu yang penting. Jadi kalau gerak budaya, moving culture. Right. Itu artinya. Kedai di Penang masih ada? Itu bukan saya punya kedai. Oh, bukan kedai. Salah faham juga. Okey. Itu kawan punya kedai. Dia pakai nama. Sekarang masih ada lah. Tapi dia ada nama lain lah sekarang. Saya pernah cuba di Jogja. Bukan selalu gerak budaya. 1 tahun kemudian tutup. Saya coba di Kelang. Kita ada satu kedai buku. Harus baru. Tak sampai saat. Di Kelang? Di Kelang. Oh, berani. Kemudian tutup juga. Sebab hari tu saya pergi ke bila saya ke Surabaya, ke Jakarta, biasa ke Indonesia banyak dia pasar-pasar second hand jual buku lama kan. Itu pun dah makin kurang dah. Kalau mana second hand pun dah kurang. Mana market dia dah berbeza lah. Apa tu. Tapi kalau Pak Chong rasakan apa satu buku politik yang rakyat Malaysia wajib baca lah. Kalau Pak Chong boleh recommend. Katakanlah saya jadi Perdana Menteri kan, saya nak kata buku ni kena baca. Wow. Pak Chong nak suruh buku apa? Buku apa tu, Putera Setia Melayu Raya ke, Ahmad Mustamam? Buku satu buku yang saya usin tulis itu Sejarah Rakyat Malaysia. Sejarah Rakyat Malaysia. Ada Inggeris ada Melayu. Saya rasa penting. Lagi satu, Wei Mun Sun Mit. Apa? Wei Mun Sun Mit. Di mana bumi dipijak. Wei Mun Sun Buku Mit. itu sejarah, tapi senang baca. Dan banyak kartun, banyak kartun. Itu kita jual banyak. Nani suka Dan kartun. itu evergreen lah. Ada jual. Ada jual banyak. Macam mana nak dapatkan buku-buku terbitan gerak budaya? Boleh. Online? Online lah. Promote Pak Chong. Promote. Dapatkan buku gerak budaya di online lah. online. Search sahaja gerak budaya. Nanti kita letak link dia dekat kita punya screen nanti. Tekan beg kuning. Thank you. Terima kasih. Ni kalau nak jual dekat TikTok dia boleh Pak Chong macam tu. Nani boleh. Tapi macam mana Pak Chong rasa melihat ke depan dengan perubahan teknologi dan sebagainya yang sangat besar lah, bukan di Malaysia saja, di satu dunia. Bagaimana kita nak menangani perubahan tersebut? Makna apa kita nak selamatkan industri buku? Saya rasa itu kita macam mana kita boleh menyesuaikan itu perkembangan industri buku dengan teknologi baru. Okey, misalnya AI kan. AI sekarang kalau terjemahan serah kepada AI. Tulis serah kepada AI. Saya rasa itu salah masalah, tapi kita tak boleh elakkan AI. Kita macam mana gunakan AI.
Tapi tak lari dengan itulah, dengan original punya apa lah. Ya. Manusia punya pikiran lah. Betul. Itu teknologi sama juga. Sekarang you katakan online jual buku, okay, satu cara. You kalau online sekarang banyak apa kan, sudah tanda panjang physical book. So kita mau usahakan macam mana kita punya isi kandungan boleh melalui itu online ke, digital ke, apa ke. So itu saya rasa itu bukan pertentangan. Tapi macam mana kita menyesuaikan. Pak Chong, macam kita balik pada tadi kita buka cerita contohnya buku Syamsiah Fakih. Kenapa agaknya Kementerian Dalam Negeri ni takut sangat? Kita dah tak ada dah rejim 10, masuk hutan sekarang pun rimau pun dah kurang kan. Apa yang mereka takut sangat pasal buku Syamsiah Fakih? Anak dia, cucu dia dah jadi exco Kerajaan Negeri Selangor. Tempoh hari dia bank buku tu. So Maboba, Malaysia Book Association, Publisher Association, kita adakan berdiskusi dengan pegawai-pegawai KDN. Okay. Tapi menteri datang lah kali ini. Kali yang dulu menteri datang lah, Saifuddin Nasution lah, datang. So mereka elakkan jawab kenapa. Mereka cakap itu kita KPI lah, kita apa ini kan. Tak boleh jawab. Tapi saya punya rasa lah. Ini bukan, saya kata ada hutang di sebelah batu. Ini satu isu politik. Apa ni, 22 tahun dahulu, sekarang tak ada isu. Kalau ada orang buat isu kan, macam apa komunis datang lagi lah, apa kan. Itu lain, tak ada. Tiam-tiam saja, tiba-tiba you bank. Itu saya rasa ada masalah lah. Dia mau buat Anwar susah ke, atau mau buat Nasution, Saifuddin Nasution susah kan, saya tak tahu. Faham. Mereka tak boleh jawab. Mereka lagi pun kita macam mana pun kan. Sekarang kemudian tengok okey lah, kita review balik lah. Lepas tu menteri pun cakap lah, menteri tengok itu sama mungkin dia pun tak tahu namanya. Tak tahu begitu. Dia kata kita mau tak boleh buat bank itu. Itu aneh sekali. Yang dulu lain cerita lah. Dan lagi pula banyak buku dia bank Inggeris. Ni tengok bahasa Syamsiah Fakih memang sama. Inggeris ada, Tionghoa ada. Yang tu tak payah haram pula. Bahasa Melayu sahaja. Kita jual Inggeris masih jual, kita masih jual. Ada orang beli Inggeris. Bahasa Melayu ada yang buku dulu ada satu cerita tentang wanita itu kan, yang berjuang untuk nasionalisme. Itu bahasa Melayu dia apa? Bahasa Melayu bank. Inggeris Tionghoa tak ada bank. Jadi dia mau apa tujuannya? Dia tak mau Melayu, itu pembaca Melayu, ada orang yang Melayu dapat lebih banyak pengetahuan ke apa saya betul. Mau dia buat bodoh-bodoh lah. Betul lah. Dan yang orang Tionghoa ke orang baca Inggeris pun tak buka parti komunis pun. Kan yang baca tu tak ada pun berjaya dia buka parti komunis pun. Itu. So itu mereka punya. Saya kata kalau itu unit pemeriksaan buku di KDN kalau tak disuraikan kan, dihapuskan so isu masih jadilah. Masih jadilah. So itu hari kita bincang lah. Ada orang komplain macam The Birds ke Rebirth kan. Rebirth itu cover saja. Tapi ada orang timbulkan satu masalah. Itu semua satu drawing tau, satu lukisan tau. Lukisan sudah pernah pamer di Colombo tau. Tak ada masalah. Bila cari buku ada orang pergi congkek itu kan. So dia cari masalah. Jadi kalau orang kata tak apa, kita boleh bahas. Sekarang ada satu buku tentang UMNO kan, tentang siapa kan. Saya pergi komplain, you mau bank kan? Tak ada kan, tak patut bank kan. Bincang lah, you publish, okay ini, saya publish ini lah. Kita bincang lah. Kalau ini tak boleh, saya kata apa tak boleh. Ini anti-Islam, anti-Melayu kan. Okay, tak apa, cuba. Bebas. Kita bahas. Itu satu cara yang lebih sehat. Betul. Tak boleh meningkatkan kualiti rakyat Malaysia. Masyarakat Malaysia. Itu lagi satu kejahilan. Itu penting. Kejahilan. Kebodohan. Dia tengok sesuatu, ini macam takut lah atau tak boleh lah itu. Kita ban. Apa ni? Okay. Right. Betul. Saya harap boleh berubah lah. Maksudnya tak berlaku lah kita kerajaan madani Pak Chong
Itulah saya kata sekarang orang marah lah. Kenapa dia kalau Samsul Fakir, zaman Mahathir, zaman Najib Paklah, semua dah bank. Sampai zaman Madani. Tiba-tiba mana dia Anwar, bank. Anwar ni orang apa? Orang jahat. Gitulah dia mau buat itu. Saya kata politik lah. Ya. Madani apa masalah Madani mau bank kan? Itu. Aneh sekali 22 tahun. Kalau 2 tahun lain cerita lah. 2 bulan lain cerita. Itu konspirasi teori Pak Chong. Okey Pak Chong, kita nak main game sikit Pak Chong sebelum kita akhiri episod ni. Saya tak tahu game lah. The game ni Kami challenge. tanya, Pak Chong jawab. Itu je. Pak Chong tak payah fikir banyak-banyak. Dengar je soalan ni, pop, jawab je. Okey, soalan yang pertama. Challenge dia kami nak tahu. Okey, soalan yang pertama. Buku genre apa selain daripada politik yang Pak Chong suka? Novel. Novel apa? Cinta. Fiction lah. Fiction lah dulu. Fiction bukan lah. baru yang lama punya. Okey. Buku yang baca lebih dari 2 kali. Itu buku itu lama sekali cerita ni. Tadi pada semasa saya sekolah rendah. Ada satu buku saya baca 2 kali, 3 kali. Okey. Itu saya katakan cerita yang orang masuk ke naik ke gunung untuk menentang itu empire lah. Nama dia apa? Buku tu dalam bahasa Cina? Tak ingat. Itu bahasa Melayu macam mana? Inggeris ada nama saya lupa. Okey. Tapi asalnya buku Cina lah. Cina. Okey. Itu buku yang menjadi faktor. Ingat buku saya tulis Pak Chong bukan? Okey, sorry you. Kemudian satu lagi, satu itu bukan, saya tak baca. Ada satu buku terjemahan. Okay. Great Fly. Great Fly. Tahu lah, satu jenis apa tu? Lalat. Lalat mana lalat itu lalat hutan lah. Okey. Lalat yang hisap darah lembu kan. Okey. Bukan binatang itu. Okey. Itu. Itu satu dia nama itu. Tapi Itali, dia cakap Itali punya revolusi. Cerita revolusi. Revolusi Itali. So lama saya baca 2 kali ada. Itu aja. Okay, interesting. Okay, soalan yang kedua. Bila Pak Chong dapat ilham untuk menulis? Pagi ke, malam ke, dalam toilet ke? Jangan cakap ilham lah. Jangan cakap tulis. Saya tak ada masa. Dulu. Masa mandi ke? Tiba-tiba... Ilham datang dulu saya di rumah Jomo ada satu karet tau. Simpan kereta punya tempat. Tapi tak ada simpan kereta. Garaj tu. Itu cari tempat saya, buku saya simpan sana, saya baca, saya belajar itu. Saya bila masuk bilik itu, saya boleh tulis. Wow. Luar bilik itu tak boleh tulis. Sekarang saya di sini, saya masuk ke library kecil saya, ada komputer, saya boleh tulis. Lepas itu, saya tak boleh tulis. Di mana pun, rumah ke apa ke malam ke tak boleh Kena tulis. tempat. Kena ada bilik khas, betul. bilik idea. Okey, jika diberi peluang yang belum dibuat lagi lah, buku biografi siapa yang Pak Chong rasa perlu dibuat? Nasmi lah. Saya? Yalah. Saya sudah ada. Sudah ada. Sudah ada, tapi saya terbitkan orang lain Pak Chong. Ya ke? Ada. Malaysian Sun tu ada, sudah. Bestseller lah. Sudah ada, tapi dah Bestseller. tak adalah bestseller. Tapi siapa? Hisham Munir Rais ke kan? Dia pun belum buat. Tak ada. Macam Chin Peng dah ada buku dia. Tak nampak. Tak nampak ah? Tak nampak sesuatu toko yang Okey. patut apa. Sekarang you tanya saya susah lah. Okey. Pak Chong lah buat. Okey, saya lah. Buat sendiri. Masuk dalam bilik tu. Bilik pemikir. Okey, soalan terakhir. Rasa-rasanya penulis politik dekat Facebook tu, dekat online, satu ancaman atau lonjatan pemikiran? Loncakan pemikiran. Okey. Bukan ancaman. Ancaman siapa? Ancam siapa? Penerbit? Kita. Tak, okey. Dia boleh bantu menjual buku juga. Okey. Ya. Boleh bantu penerbit juga. Okey. Suatu hari mungkin dia terbit buku, tak tahu lah. Dia praktis dulu dekat Facebook. Ya, Facebook. So Nanti itu dia cari Pak Chong. Tapi mesti mau ada tulisan yang mau kritikal, ada satu ada independent idea, rational, itu penting lah. Okey. Alright. Masa sudah time. Ya, jadi terima kasih Pak Chong. Saya rasa banyak kita menyelami sejarah
Kita pernah interview juga Tengku Razali. So I think Pak Chong second senior lah selepas Tengku Razali. Kita belum dapat Tun Mahathir lagi. So tapi banyak sejarah. Ada Anwar. Anwar dia sibuk lah sekarang. Dia sibuk sikit daripada Pak Chong. Tapi kalau dia nak datang, kita tidak ada masalah. Ya. Tapi terima kasih banyak-banyak sudi meluangkan masa, dan saya rasa banyak generasi muda yang boleh mereka pelajari, macam mana Pak Chong umur 20 dah masuk ISA dan belajar bahasa dan menjadi seorang penerbit buku yang disegani di negara kita. Ya, apa pun saya sangat rasa terinspirasi dengan sikap Pak Chong yang cukup optimistik, very laid back, sempoi lah Pak Chong, sempoi lah. Dan bagi mereka yang dah bekerja, anda sebenarnya boleh dapat insentif cukai. Betul. Jadi gunakanlah duit tu. Saya memang tak ada masalah, tapi gunakanlah duit tu untuk membeli buku, simpan receipt supaya industri buku kita terus hidup. Pak Chong bagi receipt kan? Terima kasih. Tapi sebenarnya beli online pun boleh print receipt tau. Boleh. Simpan receipt. Gerak Budaya pun ada online juga. Gerak, Okay, jadi membaca Jambatan Ilmu. Baca amalan mulia, Iqra. Gitu. Kita ada satu slogan, ilmu adalah kuasa. Dekat Gerak Budaya ada dia punya logo dia, ada tangan. Knowledge is power. With great power comes great responsibility. Alright. Okay, dengan itu saya Nari Roslan. Dan saya Nik Azmi, terus menyokong lebih masa dan Gerak Budaya. Yes, bye.